Hră Hiăp hlơi rơma, čơpăn hrơi Paskha Yêsu Khua hơdip glaĭ. Mă hră Hiăp Yôhan črăn 21, glông 1 truh glông 14. Laih anŭn Yêsu Khua pơƀuh ha wơ̆t dơ̆ng kơ ƀing juăt tui ƀơi hang ia rơsĭ Tibêria. Ñu pơƀuh laih tui anai: Dŏ hrŏm hmâo Simôn Pơtâo hăng Thôma, lĕ Điđimô, Nathanael mơ̆ng Kana čar Galilê, ƀing ană Zêbêđê hăng dua čô juăt tui pơkŏn dơ̆ng. Simôn Pơtâo laĭ kơ ñu: Kâo nao mă akan. Gơñu laĭ kơ ñu: Gơmơi nao tŏm ih. Gơñu tơbiă hăng đĭ ha boh song. Samơ̆ mlam anŭn gơñu ƀu hmâo mă hơgơt hơgơt ôh. Truh mơguah laih, Yêsu Khua ding dơ̆ng ƀơi hang ia rơsĭ. Samơ̆ ƀing juăt tui ƀu thâo ôh Yêsu Khua. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ơ ƀing ană, hmâo añăm ƀơ̆ng mơ̆? Gơñu laĭ glaĭ kơ ñu: Ư ưh. Hơnŭn ñu mơlĕ kơ gơñu plĕ hơñual gah hnuă song, gih amra ƀuh. Gơñu plĕ trŭn, samơ̆ ƀu anăm adui đĭ tah, sa yua kơ akan lu tơkĕt tơkeng. Pô juăt tui Yêsu Khua khăp laĭ kơ Pêtrô: Khua anŭn. Simôn Pơtâo phrâo hmư̆ Khua anŭn, jĕč tam buh ao, yua kơ ñu dŏ drơi soh, hăng kơdeo trŭn amăng ia. Ƀing juăt tui pơkŏn glaĭ hăng song, yua kơ ñu ƀu ataih ôh mơ̆ng lŏn. Ƀiă hmâo 200 haih đôč, hăng gơñu hua mă hơñual akan. Lơ̆m truh pơ lŏn, gơñu ƀuh hmâo laih ngar apui tŏm akan gah ngŏ hăng ƀañ tơpŭng. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ba rai bĕ akan gih phrâo mă laih anai. Simôn Pơtâo đĭ song hăng hua hơñual truh pơ lŏn, mă akan prŏng 153 drơi. Tui kơ hmâo akan dŭm anŭn, samơ̆ hơñual ƀu tơi ôh. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Rai pơ anai ƀơ̆ng bĕ. Ƀu hmâo hlơi amăng ƀing pô juăt tui khĭn tơña Yêsu Khua: Hlơi ih? Yua kơ thâo laih Khua anŭn. Yêsu Khua rai, mă akan tơpŭng hăng pơpha brơi kơ gơñu, hăng akan tui anŭn mơ̆n. Anŭn tal klâo Yêsu Khua pơƀuh ñu pô kơ ƀing juăt tui, laih ñu tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Ta hmư̆ laih Yôhan ruai glaĭ Yêsu Khua djai laih pô ñu, sa ñu tơgŭ hơdip glaĭ dơ̆ng. Samơ̆ ñu ƀu đĭ tơm ama ñu, pơ Ama Adai pơ čar ñu ôh. Samơ̆ ñu dŏ tơm ƀing juăt tui, yua hơget lĕ anŭn? Yua hơget? Yua kơ ñu kiăng kơ pơbiă pran gưt, pơbiă kơtang ƀing pô juăt tui ñu dơ̆ng. Kiăng kơ pơtô blang, kiăng kơ tuh rơjua Adai kơ ƀing pô juăt tui ñu anŭn. Kiăng kơ ñu ƀing juăt tui yơh, kiăng tui klon Yêsu Khua dơ̆ng, kiăng kơ mă akan mơnuih. Kiăng mă akan mơnuih, kiăng kơ abih ană mơnuih amăng lŏn tơnah anai, kiăng thâo krăn Ama Adai soh. Tơdah rai ta čang hĭ wơ̆t ta klâo laih, ñu ƀuh brơi. Ta sa ñu ƀuh brơi kơ Maria Magdala. Ta dua ƀuh brơi ƀing juăt tui. Mông anai ñu ƀuh tui, ƀuh brơi dơ̆ng ƀing pô mă akan amăng ia. Kiăng ta pơdưh tai boh bưh pran jua ta, kiăng kơ ta tui klon Yêsu mă akan, jing mă akan mơnuih. Tơlơi hiam yơh, mơak yơh, rơnŭk rơnua yơh, ta mơ̆n amăng hră hiăp anai ñu čih glaĭ. Yêsu Khua ñu ka mơak ôh, ñu ka pơđŏng ôh pran jua, ñu dŏ pơngơ̆t tơ hning kơ ană mơnuih amăng lŏn tơnah anai. Yua hơget? Yua ta ka ƀu kơjăp ôh pran jua đaŏ gưt ta. Anŭn ñu kiăng kơ ƀuh tui dơ̆ng, kiăng ƀuh rơđah dơ̆ng, kiăng ta hmâo pran jua đaŏ gưt sĭt nik kơ Khua Yang. Leo či đĭ pơ Ama Adai ñu dih. Anŭn ñu prăp mĭt mơ̆n, huĭ ta rơmon, huĭ ta rơpa, huĭ ta hning rơngot, huĭ ta tơnap tap, Yêsu Khua ăt dŏ tơm ta rĭm hrơi rĭm mông mơ̆n. Anŭn ñu lơ̆m truh pơ lŏn, gơñu ƀuh hmâo laih ngar apui tơm akan gah ngŏ ƀañ tơpŭng. Anŭn Yêsu Khua iâu ƀing juăt tui ñu, ƀing pô mă akan anŭn. Yêsu Khua laĭ: Rai pơ anai ƀơ̆ng bĕ. Ta mơ̆n pran jua ta. Yêsu Khua prăp rơmet ta, kloh hơnuh yơh, hiam yơh, mông ta rơmon, mông ta tơnap anŭn. Rơnŭk rơnua, čem rông ta, drơi jăn ta, čem rông ta, bơngăt jua ta. Anŭn ta rơkâo mơ̆n Khua Yang pơdah brơi kơ pran jua kơ adơi amai ta, kiăng ta adơi amai ta, abih ƀôn lan ta, kiăng ta hmư̆ hiăp, hăng ngă hơdip tui amăng ƀrư̆, amăng ƀrư̆, kiăng kơ hmâo Khua Yang dŏ tơm wai lăng ta. Khua Yang ƀu lui ta ôh. Ñu djai hơdip glaĭ dŏ tơm Khua Yang Adai anai, samơ̆ ka ƀu đĭ mơ̆n tơm ama ñu, kiăng dŏ tơm ta pơtô ta dơ̆ng, kiăng ta ƀuh tui, kiăng ta ia abih adơi amai ta, hrup ta mă akan anŭn yơh. Kiăng ta mă akan mơnuih, kiăng kơ nao pơčrâo Khua Yang Adai, djŏp mơnuih, djŏp mơnam ta, kiăng kơ ta hmâo pran jua đaŏ gưt sĭt nik kơ Khua Yang Adai. Rơkâo mơ̆n Khua Yang Adai, rơkâo Mẹ Maria, gum iâu laĭ kơ ta đa, kiăng ta bă pran gưt, bă kơtang kơ ană bă ñu anai, kiăng ană bă ñu tui, hmâo pran jua đaŏ gưt sĭt nik, rĭm hmâo pran jua kiaŏ tui, ba lŏn hiam, lŏn klă, kơ adơi amai ta dơ̆ng. Bơni.